Po, ulan sa Sabelete. Ulan sa Sabelete. Ulan kasi ulan. Please ipalo sa natin dito tapos dito. Gusto ulan na rin sa Sabelete guys. No? Nalibigay ang Sabelete. Kasi ulan no. Kaya gusto ulan na rin sa Sabelete. Gusto ulan. Ulan-ulan na nagre-release. Marso maron. Summer na maron. Oo. Mayong good morning ni taga Davao. Ingon sila. Didi, vlog po Vicente Cagadas. Nanito, good morning. Ahong sakyan, sila higdalayan na hahahay. Ingon man sila. Patakol ako. Taga Sikiho, hahahay. Good morning ha. Ingon si Ate Claire, wako nung krisis sa Pilipinas. Naay. Hilak-hilak ng mga katauhan. Ikaw, Ate Claire, tuog na lang, puyo na lang ta. Adaw na ingon, way krisis kay makadaog puhon si Inday Sara. Hilak-hilak mo. Ikaw, si Tal-Tal kanya rin, ayaw ganun taka-taka diha. Di na kasi na to. Busog ang ulan doon sa Solemnlet eh. Good morning, hi. Luzon, Visayas at Mindanao. Morning ay kusog ulan. Krisis na kita. Ang klodoron mahala na. Ang Christina, gatos kapen. Ang klodo po, gatos kapen. Uwan na dere sa dito yun. Dimit o. Padong na si Dimit. Green padong. Ulan na rin sa Sabelete. Marso na maron, summer job na maron. Morning ni. Single mom, nadere. Good morning. Aral si Dere nako. Ang single mom. Beda do Lupita gato. Morning. Agi na truck. Please follow sana pindot bet. Dagan salamat. Ulan ng Pilipinas. Krisis na ron. Nga naman nung panday nasod Ate Claire, wa may krisis. Patakod na ng wakwak. Please i-follow sana pindot bet. Dagan salamat. Bye-bye po. Thank you.